A hii kondee de nanga a taki. Wani basi dan, wani basi. Efu yu wani a man hori nanga a man, no weri mi ede. Stop nanga a sani dati. Ya man, radio, mi sabi pikin, sa. Teresa. Den e de nanga uman bete man. Ya man, na abi e, yu e go fika yu man. Ei, suma seni yu go a Fransi, yo? No man, later ye man. Bijbel taki mi meke yu siki, san mi du nanga yu meke yu siki? Wi e dede. Den sama fi yu e luku tu, fa yu e soso mi, yu e soso mi. Efu yu e wisiwasi mi, efu yu á wani moo towe mi. Mi weri di mi no ben abi frow dya, ala man ben e kon, mi mus teki wan frow, mi mus teki wan frow. Mi teki wan frow baka, na problem. Ne fu kmopo dya, boi, no kon taigi mi dondon sani, boi.